Oke, good. Yet, saya berikan kalian latihan. Terdapat dialog acak, ordne bitte den folgenden Dialog unten in der richtigen Reihenfolge. Susunlah dialog menjadi susunan yang benar. Habt ihr etwas Frage? Atau sudah jelas semuanya? Sudah cukup jelas, Frau Vira. Bila sudah jelas, silakan kalian kerjakan. Baik, Frau Vira. Seid ihr fertig? Noch nie, Frau Vira. Noch nie, Frau Vira. Ich bin fertig, Frau Vira. Sehr gut. Bis dahin habt ihr Frage? Apa tadi latihannya sudah jelas? Sudah kalian cukup mengerti? Atau masih ada beberapa pertanyaan yang ingin kalian tanyakan? Sudah jelas, Frau Vira. Jika masih ada pertanyaan, silahkan tanyakan dengan mengacungkan jari terlebih dahulu dan menyebutkan nama. Sekarang, coba bagikan gambar ini beserta contoh dialognya secara estafet. Tolong bagikan ke belakang ya. Oke, jika lebih, kembalikan lagi ke saya. Zuerst, les ihr den Dialog bitte. Baca dulu dialog tersebut dan perhatikan gambar yang saya bagikan. Di sini ada dialog beserta contohnya. Sudah diperhatikan semua? Sudah, Frau Vira. Ada dialog sederhana. Di sini ada gambar dan juga ada dialognya, seperti contoh yang ada di dalam gambar tersebut. Jadi ada percakapan antara kedua belah pihak. Nanti kalian berkelompok. Percakapannya mengungkapkan bagaimana benda tersebut di dalam bahasa Jerman. Seperti contohnya das Buch, der Tafel, und wie andere. Habt ihr etwas ide? Ada yang punya ide? Seperti yang sudah kita pelajari sebelumnya? Der Computer, Frau Vira. Ja, genau. Der Computer und Die Tafel. die Tafel, gut, und so weiter. Kalau sudah selesai, saya akan bagi kalian menjadi beberapa kelompok. Mach bitte Dialog wie der Beispiel. Coba kalian buat dialog seperti contoh yang telah saya tampilkan. Jadi di sini ada, seperti yang sudah saya jelaskan tadi, ada gambarnya, lalu ada dialog sederhana seperti was ist das? Das ist eine Tafel. Wie ist die Tafel? Zum Beispiel, die Tafel ist zum Beispiel alt oder neu und so weiter. Terserah kalian bisa kreasikan seperti apa yang kalian mau. Weiter, jika sudah, apakah ada pertanyaan? Habt ihr bitte etwas Frage? Belum ada pertanyaan, Frau Vira. Jika sudah cukup jelas, ich gebe euch 15 Minuten Zeit. Saya beri kalian waktu 15 menit untuk mengerjakan. Silakan kalian berdiskusi ya dengan teman kalian. Baik, Frau Vira. Oke. Habt ihr alles schon fertig gemacht? Habt ihr etwas Frage? Ada yang masih belum jelas? Jika masih belum jelas, boleh tanyakan ke saya ya. Jangan tanyakan ke temannya, karena temannya belum tentu mengerti. Ya, gak apa-apa, tanyain aja, tanyakan saja ke saya ya. Baik. Oke, wenn euch schon fertig machen, habt ihr etwas Frage? Setelah kalian sudah mengerjakan latihannya, bagaimana? Apakah ada kesulitan? Cukup mudah, Frau Vira. Oke.
Gut, also, was lernen wir heute? Ada yang bisa memberikan kesimpulan? Hari ini kita sudah belajar apa? Ya, sehr gut. Saya Profira, Ana Dinara. Ya, Anna. Was möchtest du erklären? Apa yang ingin kamu jelaskan? Oke, good. Hari ini Ya. kita belajar benda di lingkungan sekolah, Profira. Bendanya apa saja? Der Komputer, Der Computer, gut. Und weiter? die Tafel, Die Tafel, gut. Was ist die Tafel? papan Ya, tulis. genau, papan tulis ya. Papan tulis. Was ist der Computer? Sama seperti bahasa Inggrisnya, der Computer adalah komputer, perangkat komputer atau monitor kita bisa sebutnya, atau layarnya gitu. Und dann? Die Tasche, Die Tasche, gut, genau. Ada lagi? der Spitzer, Profira. Der Spitzer. Was ist der Spitzer? Rautan, Ya, serutan ya, rautan. Rautan. Ada yang punya mungkin? Pokoknya Spitzer itu rautan ya. Rautan bisa yang besar atau yang kecil. Oke, good. Danke, Anna. bitte, Profira. Anda kah? Ada yang ingin memberikan kesimpulan lagi? Saya Profira, Andre Heru. Oke, Andre. Bestimmte Artikel und unbestimmte Artikel. Ja, genau. Bestimmte und bestimmte Artikel. Was bestimmte Artikel und was unbestimmte Artikel? Apakah kamu tahu, Andre? Bestimmte Artikel tentu, Oke. unbestimmte Artikel tak tentu. Ya, good. Bestimmte Artikel adalah artikel tentu ya, atau sudah pasti, seperti yang sudah dijelaskan sebelumnya. Ketika kita ingin menyebutkan sesuatu benda yang sudah jelas, seperti misalnya tas yang mana, tas yang warna biru, atau tas yang lama itu, atau tas yang baru ini gitu ya, itu bisa disebutkan dengan bestimmte Artikel atau artikel tentu. Dan satu lagi, Unbestimmte Artikel, ya, sehr gut, artikel tak tentu atau unbestimmte Artikel. Ketika kita ingin menyebutkan suatu benda tapi belum jelas nih, ya belum jelas bendanya yang mana, warnanya apa, kriterianya seperti apa, itu kita memakai unbestimmte Artikel. Good, genau. Penyebutannya seperti apa, Andre? ein, Ya, gut. Ein itu untuk der und das. Ein. Und bagaimana dengan die? eine Profira. Ya, gut. Eine. Kalau die itu penyebutannya eine. Good. Oke, sehr gut. Hari ini kita belajar mengenal benda-benda di lingkungan sekolah, atau lebih tepatnya di ruang kelas ya, seperti yang sudah kita sebutkan sebelumnya tadi, yang sudah kita diskusikan sebelumnya ketika saya memberikan kesempatan kepada kalian untuk memberikan kesimpulan. Good. Apakah masih ada pertanyaan? Tidak ada pertanyaan, Profira. Wie findet ihr der Unterricht? Bagaimana menurut kalian pelajaran kita kali ini? Apakah sulit atau biasa saja? Tidak terlalu sulit, Profira. Oke, good. Tidak terlalu sulit ya, karena masih baru dan saya rasa cukup menarik ya pembelajarannya, karena ada gambar, ada warnanya, und so weiter. Oke. Atau masih ada pertanyaan? Oke, good, tidak ada pertanyaan. Baik, bila tidak ada pertanyaan, saya akan beri kalian tugas melakukan percakapan dengan teman kelompok mengenai tema, meminta dan memberi informasi mengenai benda-benda di lingkungan sekolah. Tadi kalian sudah tahu ya mengenai kalian bertukar informasi mengenai benda-benda di lingkungan sekolah gitu ya. Was ist das? Zum Beispiel, wie findest du über die Sache? Zum Beispiel, misalkan tas gitu ya, die Tasche und so weiter. Seperti itu. Apakah ada pertanyaan? Oke, bila tidak ada pertanyaan, tolong kalian bisa seperti melakukan panggilan via Zoom ya, nanti kalian bisa record, atau boleh juga kalau kalian ingin manual, tapi nanti kalian edit dulu, kalian jadikan satu ya.
kalian jadikan satu tugasnya, satu kelas, lalu nanti kumpulkan ke perwakilan kelasnya, lalu nanti dikumpulkan ke email saya. Oke, saya tunggu hingga pukul ich warte euch bis vielleicht 19 Uhr, pukul 7 malam ya. Oke, nanti saya infokan email saya ke perwakilan kelasnya. Oke, gut. Chat ist wir sehen uns wieder nächste Woche. Vielen Dank für heute. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Auf Wiedersehen.